Ili waze ridjuhele na watoto wao, wanashe watru wao, ili ridjeri waishiliye. Ribwe mashondo rishiliye. Hauka pour la première fois, ngaridjoka uhundra wandru ikao wadjoka urambia za kweli. Mwenyezi Mungu nadjaanliye, hasi sontsi pia tuseme, rambe amina, rimundru emanufaa. Yeze tabu rizona kontsi djuba. Yaheza mbiyo ndziro ndziro ani ani. Yaheze twani ikao katsina mpaka. Yahehe na utabi fulendo hatutsona mnaka kotsa, sha ujalousie. Pvanu ye positif ne négatif ndasi, mpaka ndapvo. Assalamu alaikum warahmatullahi. Marhaba, nishukuru ya mze watru Alhabibu Hamadi yazonesa, haradjisa mbapvi, eza husu kantsi kauli wa rahantsi wanu. Sha pvanu mkazidja hazamba tsena ukaya haina sola heya, ilo lirudi lisihi. Harudi haramba ukaya la randrandra, ilo ndele lele pvahanu. Yo lazima huri litunde le sola randrandra ilo, na pvo tsuka li randrandra lipvenye ndrongo, sha ilo lele pvahanu. Apvo nge ye diaspora positif. Hama ndehe lizamba pvanu kwezi. Ilazimu ritunde, ridjuwe, ridunge, rifasulu ze ndrongo zilo, oharumwa le kalima linu, ili maudu riunishiyane. Apvo nge ngaridjo karibisa. Un appareil professionnel, tu viens. Le secrétaire général wahatru, Monsieur Fakih, ili yadje yarizidishe maelezo. Marahaba mendji. Kwezi watukufu mlo pvanu, kwezi wababa hangu, mwadja ha wendji, kwezi wadzadze hangu na wanashe hangu walo pvanu, nano wanashe wangu walo pvanu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngamfikiri izo ndjoka uzonesa pvanu, mwanama Alhabibu yaka utowa kalimati shukra ha sababu. Sha izo ndjoka urenga hakuu na nile uka, yenyu so ikao, ngarandzao nisaidie Komori. So ikao, ngapvo wadjoka hamba uka li randrandra, sha heni namna ridjoka ufanya, e point iyo ndzima, ngaridjao harumwa Komori. Leo, yonesiwa pvanu ka ngapvo diaspora positif. Pvanu ka mwanadamu uyengo mku, eka tso dzina la hunika. Nafikiri ye diaspora positif, wakati raka hamba zila, rika hamba ha ndzia yoka leo, ngedjoka faidisho wendji, ha ndzia yoka leo, ngebidiyo rihauwe zila taratibu ikao zika hale, parce que hama nde namna mdjuwao, zinu ndrongo ikao rizalisa, rangu les années 80, wakati raka ulikoli. Donc, yapvo hamtsani mwambieni ukaya, e bwana, yo kutinya, sha, leo, rifanya namna yoka leo na rihauwe faliki. Sha, e mana ikao zika hudja, risidiwaze uka ngapvo climat ikao ngiyo ndziro, ya usiwa manga rilo pvanu, ikao ngiyo huu. Climat ikao ngeonesa ukaya ngasi wa pewu, na apvo sitsi wa pewu. Climat ikao ngeonesa ukaya, bese wandru wanu kwatsuhandza wafaidishiye ye Komori, sha wahimi ha uadui, na izo tsi ndo izo ikao rihanizo rangu hale. Izo pia zinika nvu uka ngebidiyo ri change namna yo ufanya, nde mana naono ukaya, ze nvu ikao rizalisa rangu hale, ketsubidi zende na djaba, au pvake wandru wadjina, wazirenge, wandru ikao ndo wenyizo. Iyo nde mana uka, e diaspora positif, ngestehiyo, ze sharti, na zila mipaka, taratibu ikao ngatsorezao e manga, ngwenshi pvanu na alama mahoza ikao ngenayo. Donc, e mahoza ikao ngenayo ngatsoka ya, hunu tsi nda muhaka. Hunu mahala ikao ridja, rudi redjei Komori. Yapvo ngebidiyo rihundre taratibu zindji za ushinda risaidie Komori, rudi redjei, wakati ridjo redjei, ritsike hama ndo wakati raka pvala rangu hale. Donc, rionesa ukaya, bese mwanadamu yahahe, ngebidiyo yake ungwana. Bahi ungwana ikao ngaridjuwao rangu wakati rilo hunu, ngebidiyo hini mwanadamu yake harumwa, wambao, liste électorale. yakene droit de vote. Izo rangu wakati rilo pvanu, Mkomori katsushinda hula ze ndrongoo izo. Na yo mbwana ikao, yo sikitisha hakuu, esa Komori, ngarisaidiao hakuu, sha wakati ikao nge video zipvasulwa karitsonge habari yao. Riono ka embwana iyo, nge bidi yo ridunge, parce que yo nde mbwana ya kweli. Sha ka leo tsidja tsi himi ngamwandzo hiri, au ngamwandzo wandru fulani warohe, nonene, ngamfikiri apvo efwalikia hangu ngiyo mbi. Hesa, kena ukiri, uheze, au usise mndru, au wakati ikao, kutsudjulwa uka we Mkomori, au kutsudjulwa uka we mndru ikao, we nge bidi uvoti. Halafu tsika unoka efwalikiyo, nge bidi yo kene efwalikiya handani, yakabidi heni mwanadamu yaone, surtout si wa maka. Efwalikiya pvili, riduwaza ukaya, ngasina ze vacances zinu, nge bidi yo redjeyi masiwani, heni mndru ngena omuhimu uwo yamdjoka uredjeyi. Ngasina omuhimu uwo ka, tsina ushinda nende hau katika uze mpingi zo hali. Iyo heni ndzima harumwa sisi ngono ka, kapvatsi udjwambo ka djangi wa rahisi, sha heni mndru ngudjoka wo muhimu mdziro. Iyo mbwana ikao ketsi nyangu, parce que iyo mbwana ikao e sirikali, reyakaya, rediyo, nge bidi yo rehadisi na sisi wandru waono bora, embwana iyo ishinde iwaswili. Leo ngarizono mzaha, sha, efwalikiya hatru ndo ka nge bidi yo, natsahe place Komori. Tsina udjo unikwa place wakati ikao ntsudjoka mi citoyen kerati. Tsina udjo change sharia, na bloquer sharia ngisho shi, na pvo tsina udjo voter référendum. Amkerati. Bahi, Wakomori mlo pvanu mtsihadalwa, parce que yo nde mbwana ya kweli. Mtsihadalwa, mtsihadalwa, ba yo nde mbwana ya kweli. Ritsiduwaza ukaya ngasina jumba la sirikali lo hunu, sha mbese wo harumwa wandru djana, mbese waili, au wararu ndo washinda wende harumwa le jumba lilo, na pvo rihundru uka ngasina double nationalité, si wa Farantsa, si wa Komori. Katsushinda renda ratsaha haki yapvo, wakati ikao ni mndru tsaha haki yapvo, mndru narende. Sela jumba ikao ngilo yapvo, kalitsina hata faida, kalina ulifai. Izo pia, taratibu, zo ka leo, si wa manga rike harumwa, ani, jona harumwa hii. Emana ikao katsu améliorer, wala ko kasi wa manga riono ka, yo tsi wana yo siha. Parce que katsu tsaha ze mbwana za hatru, shangara ni mahala ngwadjini. Ritsiduwaza ukaya, leo ne pvahize pvayi mtsende Komori, she diwani, nge djundro ukaya, tsipvahiza gari la 2000 euros, bahi tsende tsi djundro tsilipve double yahe gari. Na izo ngaridjuwa ukaya harumwa ntsi zinu djina zahe dunia, bese Komori tsi ndo wandru ikao, miongoni mwa wandru ikao wawe na ila diwani ya amani. Yo mbwana ikao ketsi nyangu, yakabidi rengeje, riwani. Ngasina mbwana ya pvili, ngasina mbwana ya saya, na ndo uhusu jumba ikao nge bidi yo karende, ridjoka ngaritsaho ze papiers zatru pvala. Esa ngawena vacances ya mwezi, harumwa mwezi ula, ngodjondrwa, eka ngotsaha kartasi, ngodjondrwa harumwa ntsu 20 za kamili, ngaudjo otsosisiwa no heziwa, otsotsaha extrait de naissance ya unu légaliser papiers. Izo ndrongoo ikao, e sirikali ya Komori ikao wandzao, wadjodjo ze rassembler zinu zontsi pia pvadzima, si wa manga rende, ridjoka mndru ende vacances, ngena au moins 2 jours ou 3 jours, yafanye ze démarches administratives. Na si ngaridjuwa uka heni mwana yazalwa hunu, renda hula, nge obligé wake double nationalité, au heni wendo handani, nge obligé wake na double nationalité. Na pvo wakati wo nge bidi yo nde tribunal, ngopvitso mwezi, nge bidi yo wendo ha kadi, nge bidi yo wende mahala ko ministère des Affaires étrangères, wendo wapvitse mezi ya timizi. Yapvo ila vacances yaho ngetsi mo biro, ngetsi mo hubiri hamo, ndja hamo mabiro. Bahi, namkerazi mwono kaya, embwana ngiyo muhimu, embwana ndiyo. Embwana ndiyo, sha tsuka leo, ndje nihime, na mboka nge bidi yo, nivotewa, au mndru fulani havotewa, nge bidi yo ase pvontsi, ha wakati ikao, be kwa hasi pvontsi, ntsudjuwa, ntsudjuwa, endo bedjuko kantsi, na we kantsi, ndjo ndiwaza maneno na ikao, ngaridiwaza, ndiwaza, lwao. Halafu mimi, riwono masula. Baada chef de l'État nge, yaheya Imam Azali, hatsaha wakati yahe discours yahe ya investiture, ukarendera hadisi ndasi naye, uhusu ze mpande zaho wamanga wo zinu, ha wakati ikao, habuwe miyo wangu, rindjiye, rihadisi pvadzima. Ngamfikiri pvanu harumwa zimbwana za fikira. Sha tsi mbwana za ngu, za malapvizo. Au mbwana zo kale unga mtsiho ina mu. Ze mbwana zahatru za fikira. Mimi yamono ka, sisi ngarono ka ngiyo maslaha, retsirentsi 5 ans za kamili, basi karitsu mwandza mfano, 5 ans za kamili, rike karitsaha droit zahatru. Na ritsidiwa zo ka, wetsi ne raisi udjo, Hadani, wa kamili Abdallah, hakana ni ma mercenaires wahe hapvo, ritsidiwaza. Sha toujours rikana imani iyo, nge iyo ritsahe ze ndrongoo zahatru, ndrongoo ra siwa mangare, ra améliorer vie yahatru. Ritsidiwaza ukaya pvadja marehemu Taki, sha mbwana iyo toujours rikana. Sha si kariparisa djawabu. Pvadja marehemu Djuhar, nde namna iyo, nde mbwana iyo ndiyo, si kari. Sha yo kono soka, bari djushiliya marehemu Djuhar, kone la saizi mbwana zahatru, ke bana sinda ye. Non. Halafu mi ntsuelewa pvasa, baada ridjushiye mbwana iyo, awe ni parti ya Azali. Non. Kera. Sisi wamanga ritsahawo ze haki zaho wamanga. Eka leo, ngapvo parti vert, ngapvo parti rouge, ngapvo parti namna fulani, waono ka, e mbwana yinu, yahatru sontsi piya, ngapvo wewe miongo yo tayari. Kana mtru waziya wake kwa wadji. Eka leo, ngasina wandru ikao ngwafanyizo parti ya opposition, wamba wadjo pvanu, kana mtru wazizibiya, parce que mtru ambeza he biye iyo, yapvo tsuka wala wa Azali wadjuka uhundra ze biye za rahisi, wandru wadjina ndo, piya ngasi hamwa. Yapvala he mzungu. Même bateau. Ankira. Na rentsi fikira zawo. Namna ikao ntsuelewa, yo tsungeza leo, redjeli woni. Au ngotso shisha mndru ambo ka, bo mi ntsuhenda ba, ola mdzadze wahe, belle-mère wahe, nge harumwa gouvernement. Non, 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 kera tu. Pvanu ngapvo namna yo tsaha ndrongoo. Pvanu leo, eka Jacques Laval, hamba uka ngamina mhono unu wo mle, wo shinda rikwe miwango. Ritsahe ze haki za Wakomori, sha tsi haki zahaye she, bahi Wakomori mtsi halala na rende. Na renge ze ndjema za Jacques Laval, rentsi ze mbi. Na renge ze taratibu za ufanya e daula, na sisi rike wema. Na rihundre ze taratibu zo karitsidjonese nayi harumwa o wanadamu walo pvondze. Esa ngapvo ila image ya hentsi. Ngapvo image ya kiislamu. Ngafikiri izo piya kana uzi uribe hapva hanu. Na sisi rimwambia nukaya, karitsi mndru fulani, ngodjo shisha mndru ambo ka, ayi, pvanu kapvatsufanya politique, non, pvanu heni ndo mndru afanyao yo politique. Pvanu hata wakati na lawa nje pvanu. Mimi ngami hunu, mi votewa, harumwa ze élections municipales za mwiso zinu, tsika candidat, pvadja ze élections départementales, zinu za kwa hali za kwa conseil général, tsika candidat. Sha wakati wo tsika fanya politique, ndjapvatso Wakomori, tsika fanya politique na mimi wazungu walo hunu. Tsika fanya politique, ndjenda na tsambulo Komori yadja yansaidiye na mkeraza. Halafu ntsuelewa mndru ikawa kaharumwa hiri Komori, kadja risaidiya si wamanga, ha zila tabu ikao ngwadjuwa wontsi piya. Halafu apvaha ngwandzo ukale wendje nimsaidiye na mkeraza. Na rifanye taki ya mbili. Ngapvo parti ya opposition, ikao ngwaone haki yo ufanya ze manifestations zahawo. Sha watsidje wa mélanger ne diaspora yahatru na mkeraza. Ye diaspora yahatru, ye mbwana yo ndzima. Ngamwidjuwao, na yinu mbwana ikao, tsi nyangu, tsimonesa ne makati randi sa hata apvaha, ngaridjo waswili, na si ngasina twamoka ngaridjo waswili, he namna yo fanya, sha ngaridjo waswili. Rishia bwana secrétaire, makao marafu ikao nde yatekeleza, ridjo karibisa mwananyasi Jack Lavani, ili yadje yarenge wo mrongozi tsena. Ngaridjo waswili, ngaridjo waswili, lele kalima la mwiso lahe secrétaire général wahe Diaspora Positive. Nasi ho waswili ngiladhimu ripvure nkasia, yaani pvura nkasia na mpondo. Riwashinde. Insha Allah. Wazee wa sura ya za kikomori, wa jirma ya kifadhwaha ya kifaume, mafundi wangu kwezi, wadzadze wa harufu ya lavani, wavushi la ngilangilangi, mashababu, wanama, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tsizaliwa djando dju, djando la magaya. Djando la magaya mdjini Badza Mitsamihuli. Ntshazaliwa lapitali, djando la magaya. Ntshazaliwa ni docteur.